Ira Akashvani Itanagar Dibrugarh. Machosa duba ramanga, October jaling rangsa rom tarik 20, rangja 7 baji khu minit 7 ja maso tangsa program tafang rai. Rungna ruku hang wasim kenglang ro. New Delhi nang machosa Yashobhoomi nang 19 G20 Parliamentary Speaker heng Summit takyang chi parapa Prime Minister Narendra Modi ro tafang ga chi ngo ruk tu. One Earth, One Family, One Future theme ma sanai para P20 Summit takyang chi nang 105 Speaker heng sai Deputy Speaker parama 500 Member of Parliament nei balang mai heng pa para Summit nang tongthok chi ngo ruk tu. Parama Pan African Parliament man afanglak G20 event nang tongthok chi ngo ruk tu. Arau sanai para session takyang re nang balai high level session pa takyang chi ngo ruk tu. Operation Ajay under ma afang flight Israel wang machoranap Delhi Airport nang thokwan te nang 207 Indian national mai heng nanwan te pa Union Minister Rajeev Chandrasekhar re tau kalak te ngo ruk tu. Parju machosa man second flight wang chi ngo rau Israel wang Indian Embassy re announce kuri te so parju registration kuri te wan ma email man te hu te so ngo ruk tu. Itanagar nang manai 18,000 Arunachal Pre-e-Pragati Monthly Review Meeting pa tathung ta ngo ruk tu. Para meeting nang Chief Secretary Dharmendra re Vibrant Villages Program, Anya District Hospital khak ma, Wosodop District nang Seva Ma takyang ma, parjam ma, Wosodop Centrally Sponsored Scheme tam mro sehir kamung nang rafan te ngo ruk tu. Parju Wosodop Centrally Sponsored Scheme nei balang scheme tam pa target lam te ma ma kamrak ma Wosodop Department tam ma ruk hep tu. Arau district nang mama jaga nang areng infrastructure project kam som ro parapa raimai wang ma Chief Secretary ro 105 Mentor Secretary heng ma ruk tu. Arau para meeting takyang te nang Wosodop Principal Secretary, Senior Officer heng nei DC heng pa tongthok te ngo ruk tu. Ministry of Home Affairs wang Joint Secretary Poulomi Basu re sarom rang ma Tawang nang official visit nang wang rau manai Tawang nang thokwang te ngo ruk tu. Parju machoranap Urgyen Sangpo helipad nang thokwan gu te nang Tawang wang DC Kanki Darang, SP DW Thungon nei balang official heng re tau kalak te ngo ruk tu. Parju Head of Office jam ma meeting kathung te nang machopang February jaling nang Vibrant Village Program tafang te kamung nang fan te parju kachai jaling karok tung nang Tawang re lerap activities kam som rau kha ma ira anya tourist destination pa mai re tak re arau Village Action Plan State Government re submit kuta parapa rafan re arau parapa jalau maso sanction kuchi ngo rau Joint Secretary Poulomi Basu re fan te. Permanent Residence Certificate, PRC pa demand rau Lekang ha nang manai All Moran Unnayan Parishad, Moran Jatiya Mahila Parishad nei Moran Kala Sanskriti Vikas Kendra re demonstration takyang te nang bali bai mai heng tongthok ka te ngo ruk tu. Parju All Moran Student Union wang Legal Affairs Secretary Horojit Moran re masau fan te nang Moran community re PRC lap ma fundamental rights atong arau pen pa ira ha wang indigenous mai refugee jang mu ngo fan te. Arau East Siang District wang DC Tai Tagu re manai district nang Beti Bachao Beti Padhao BBBP scheme pa tafang ka te ngo ruk tu. Parju api re masau fan te nang mung nang Child Sex Ratio, CSR issue pa raimai ma arau jasiak sa ma nei jasiak tam pa empowerment takyang ma Prime Minister Narendra Modi re 2015 pang January jaling 12 tarik siriju Haryana nang Panipat nang para scheme pa tafang te ngo fan te. Arau para scheme pa national campaign lam ma sehe chi arau Women and Child Development Ministry, Ministry of Health and Family Welfare parama Human Resources Development Ministry re para scheme pa sehe ma lam te ngo ruk te. Rungnang itan nang thum ro.